Oke, kali ini kita akan loop keyboard mechanical dari ROG Vultion. Dan kondisinya juga kelihatan kotor sih. Kita akan bersihin sekalian aja. Oke, udah dibuka semua keycapsnya, kelihatannya kotor sih emang. Nah, ini loop yang akan kita pakai nih, yaitu Permatex 22058. Langsung kita aplikasikan ke semua stabilizernya. Kalau nggak tahu caranya, kalian bisa klik video. Mungkin, emang kedengeran gak terlalu beda. Tapi feel-nya beneran kerasa smooth, bedalah dari bawaan keyboardnya. Oke, dan sampai jumpa di video selanjutnya.